Mauliate, gabe ma jala horas turang. Di partingkian on tung mansai las situtu rohanami rajanami. Dipatuduhon ma tutu dison tarida hata ni natuatua na mandokkon pat ni gaja tu pat ni hora. Toho ma tutu angka tulangnami na burju i, pinompar ni Raja Namora jala na pantas marroha. Rajanami, alusan ma tutu raja ni hulahula i marhitehite naung borhat hujalo hami dison songon pinggan pangalusi. Marsialahon ma i rajanami panggabean parhorasan i sian hata ni natuatua na mandokkon matoras inna bulu godang, denggan ma i tutu tondongkonon gabe sige. Ia magodang inna anak dohot boru, sitongka ma i na matua dolidoli, sitongka na matua anak boru, asa uli naeng ma i tutu gabe hot ripe. Ia marhitehite naung magodang rajanami anakkonnami, di bulanbulan naung salpu rajanami husuru hami ma borhat hu tano parserahan an, mangalului angka pabaga na lomak i rajanami. Hape ndang sanga dope sadia jumpangna pabaga na lomak i, ba nunga tor marsipaidaan nasida dohot boru ni raja i, boru Situmorang. Horas, horas, horas ma di hita saluhutna. Lumobi ma di hita saluhutna nasa pinompar ni ompunta na gabe i si Raja Batak. Di hamu angka amanami, inanami, natuatuanami saluhut. Songon i ma di hamu angka hahaanggi na pinaribot. Di partingkian on, andorang so mangkatahatai hita di pangaleanmuna tingki na laho manangihon hata pangidoan sian ahu sandiri, jumolo ma hupatandahon diringku tu hamu angka natuatuangku saluhut, di raja ni angka tutur, hulahula, dongan tubu dohot boru. Molo ahu sandiri, goarhu Simarudan Sipapaga. Molo ahu lahir tanggal 7 bulan 12 taon 89. Pardijabu boru Hutapea. Sada ma dakdanak di ahu, boru. Jadi marhitehite i do ibana jumolo hupaboa i sian angka hata ni hamuna natuatuanami na mandok, ala sungkun do mula hata, sise mula uhum. Di na laho mangkatai marantu nian hita di partingkian on. Jadi ahu ma na masuk na marhata loloan tu channel ni amanta Pargaulan Gultom Official. Jadi disi parjolo sahali mangido ahu tu hamu angka amanami, inanami, natuatuanami saluhut, di angka raja ni tuturnami, hulahula, dongan tubu, boru, saluhut ma hita bangso Batak manang di dia pe maringanan. Atik boha adong di angka pangkataion mungkin molo songon iba sandiri, ba adong do ra i na marhitehite di angka pangkataion i. Alai manang na boha pe songon iba sada naposo na mangihuthon poda ni hamu angka natuatuanami saluhut. Na tinangihon do hata ni hamu angka natuatuanami na mandokkon girgir mananginangi. Jadi marhitehite sian i do ahu patandahon diringku tu hamuna angka natuatuanami, hahaanggi na pinaribot, saluhut ma raja ni tutur di bangso Batak manang di dia pe hita maringanan. Ba molo songon ahu mangido maaf parjolo, atik boha adong di angka na hurang lobi na marsijolo hupudi i pandohanku, ba asa horas dihorasi hamu angka natuatuanami molo tung marsiteburi pe songon parabit toru, marsisintahi songon parabit ginjang di angka pangkataionki. Alai manang na boha pe angka amang natuatua dohot hamu inang soripada, ba molo songon ahu sandiri mandok, hatamuna do na huingot, sada sitiop sulu, naeng do torop halak dapotan sinondang. Marhitehite tangiangmuna i hujalo pasupasu sian Tuhanta i. Jadi songon i manang di hamuna angka dongan na umposo dope. Ba tongtong ma taingot gomos hata ni angka natuatuanta i na mandok, Girgir ma hita manangihon. Anggiat bogu joloan on muse lam tapature budaya manang na andor ni paradaton na arga i di bangsonta i, bangso Batak na uli i. Jadi on ma pangidoanku tu hamuna saluhut angka dongan na umposo. Molo tung pe adong di pandohanhon annon na marhurang lobi, parjolo sahali maaf. Ibaen na hudok songon i, kelahiranku nangkin nunga huboan tanggal 7 bulan 12 taon 89. Umur naung huparhatuahon do di sadari on digenapi 30 taon dope umurhu. Jadi i ma songon boaboangku tu hamu angka natuatuangku saluhut, ro di sude hahaanggi na pinaribot manang di dia pe hita maringanan. Jadi siangkup ni angka amang natuatua dohot hamu angka dongan naposo. Tangkas songon naung diajarhon ni angka amanta na umtua i, di undukna do tarida halak sipangoloi, di uhirna do tarida halak na manjua. Di jolo ni i sude, sian hata ni umpasa na mandok, tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Jadi molo dung marpangoloion, tarida ma pangunduhon di hita na laho mangihuthon andor ni paradaton, na laho padengganhon tu na dumenggan dope angka andor ni paradaton di bangso Batak. I ma na pinungka ni angka ompunta sijolojolo tubu i. Jadi di partingkian on pe, parjolo sahali marsantabi au di angka raja ni hulahulanami, raja ni dongan tubu, raja ni boru, hahaanggi na pinaribot, saluhut ma tutu na hupandok. Molo au di partingkian on, ndang na mangajari amang dohot hamu inang, ndang na pangatuduhon pangajarion tu hamuna saluhut. Asi do roha ni Tuhanta i di hita ganup marsadasada, lehon do di hita roha na pantas dohot pingkiran na torang. Alai marhitehite i husosohon tu hita ganup marsadasada, asa boi nian tongtong tu joloan on rap hita paturehon i ma andor na arga i di paradaton ni hita Batak. Jadi songon i ma nang di hamuna saluhut angka donganku, tarlumobi ma na humaliang di Pulo Samosir na uli on. Molo tung adong pe hamu di angka damang dohot dainang, ro di sude ma angka datulang, dongan tubu, sude angka amangboru dohot namboru, angka hahaanggi na pinaribot. Mungkin boha ma anggo sian parbohion niba i, ba mungkin toho be nga songon na matua iba, ai boha ma na mangulaula na di hutahuta on. Ai molo tinggalhu di huta hagodangan ni damang, huta Sosor Mangadar, Aek Natonang, Sipangkul, Desa Toguan Galung, Kecamatan Nainggolan, Kabupaten Samosir na uli on do. Jadi nga dapot rohamu manang na songon dia do turpuk ni parngoluon na manarihon ngolu siganup ari on, songon dia iba manghobasi tu parngoluon hinalojana di hutanta na di doloan. Jadi tarsongon i ma songon boaboa manang pengarahan saotik na boi tarbaen au. Alana i dope na boi targali roha dohot pingkiran, marhitehite sian pasupasu ni Tuhanta i na adong di au, i ma na marsialahon sian tangiang ni hamu angka natuatuanami, di raja ni angka tutur, dalihan na tolu. Jadi manang di dia pe hita maringanan saluhutna, nasa pomparan ni ompunta na gabe i, i ma si Raja Batak, hita bangso Batak, saluhutna hupandohi hami di angka raja ni tutur. Ba i ma taingot, lumobi ma di angka donganku na umposo. Songon na nidok ni hata nangkiningan, tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Molo dung marsada hita paturehon andor ni adat ni habatakonta i, manang na boha pe tarida ma hinatampakna, tarida hinatajomna, marhitehite sian i do tarida hinaulina. Jadi dohononku ma di hita saluhutna, songon na nidok ni hata ni natuatua na mandok, asa napuran tanotano ninna, rangging marsiranggongan. Molo tung badanta i pe padaodao di partingkian on, asi ma roha ni Tuhan, dilehon ma tu hita saluhutna angka parhorasan, sai tondinta i nian tongtong marsigomgoman. Di haradeon ni rohamuna i, di angka partingkian na saotik on na boi tarlean ahu tu hita ganup marsadasada, jumolo ma hudokkon godang mauliate. Horas, horas, horas.